أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga loks ko sa tiyan sa kano agama Islam, tanan dn pbatik ndo panoliman sa kano niya a bitiyalan o agama tano a agama Islam. Paganay siya na dzokur tano sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, sa nakasaot ndo nakasabt so manga omol tano kano nimba a kotika, ndo nimba a gay. A siya sa kano ika-27 kano magabi no olan-olan o Ramadan. A niya ba so magabi a andang a mabagl i kinambitiyalan o manga ulama lon sa siya ba katabo so Lailatul Qadr. Na pangnin tano sa kano Allah subhanahu wa ta'ala i kapantagan o simba tano so kapdolon o olan atawa ka kapdolon o Lailatul Qadr sa kano niya ba a magabi. Na pangnin tano sa kano Allah ta'ala siya sa kano kapdolon in na amponan o Allah ta'ala so manga dosa tano, na ndo mabaloy so manga simba tano sa maqbulan indahu subhanahu wa ta'ala, na ndo maadn tano siya sa kano manga taw ato, aya maito na iniliddas ndo inaon o Allah ta'ala sa kano apoy sa naraka jahannam. Kagiya na kamaito na masikn niya ba i al-jilsa 11, bon sa kano manga muhadara a pakapasampay salkano no opisina no Jam'iyat Qimatuz Zaman, aya lon pakatanding na mana so ali nami a si Sheikh Muhyiddin Maulana, ndo so tagapd anin a baisin, mana si Amin Montani, na ndo so Mustasharul Am, a mana si Sheikh Saifuddin Mahmud Abdul Nasir, hafizahumallahu jami'an, ndo so taman sa kano manga members no niya a Jam'iyah a Qimatuz Zaman. Kagiya na kamaito na lodzoan tano so mawdu a kalinian tano pmbitiyala siya sa kano niya ba a kotika, aya tano mawdu sagona na so shahru Ramadan, shahru dhikr. Niya ba a mawdu, manga pagali ko siya sa kano agama Islam, na niya bo mba i ikog atawa ka sompat, atawa ka niya ba a mawdu na pakatalokon ndo pakakoyog siya sa kano mawdu ato a raisi a pimbitiyala tano kano pagampaganay dn on, a mana so Ramadan wa islahul qulub, aya maito na so Ramadan ndo so kapagompiya sa kano pamosongan. Na mbitiyala tano i sabnsabnal so olan-olan o Ramadan na forsa a masla siya sa kano kapagombaya sa kano manga pamosongan o manga taw. I sabap in, ikaisa a sabapan in, na kagiya na so olan-olan o Ramadan na shahrut taqwa. Na so, aya maito na so olan-olan o Ramadan na olan-olan a pamantiyalian o taw sa kagilk sa kano Allahu Ta'ala. Na so kagilk sa kano Allahu Ta'ala na siya pakabtad into sa kano posong o manga taw a manga mu'min a mapoti ndo malimpiyo a pamosongan. Ikadowa a sabapan in ndo kngka so olan-olan o Ramadan, aya maito na mapiya a ipagombaya sa kano manga pamosongan, na kagiya na so olan-olan o Ramadan na olan-olan a ipdawbat ndo ipangni sa ampon ndo ipagampon o Allahu Ta'ala sa kano manga oripn in. Na so kadawbat ndo kapangni sa ampon sa kano Allahu Ta'ala na pd a asar in, pazan in siya sa kano pamosongan o taw, amay ka mangni sa ampon so taw sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na pbonasn o Allahu Ta'ala so manga dosa o manosiya anto sa pzambiyan in sa mapiya. Na maito bon mambo so padsa o dosa anto siya sa kano pamosongan o taw na pbonasan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga padsa o dosa anto siya sa kano posong o taw, sa pmbaloyin o Allahu Ta'ala so posong o taw sa malimpiyo ndo sa giyai hatera. Kagina ka maito na siya tano sa ikatelo a sabapan a kinaadn o Ramadan sa mapiya a ipagompiya sa kano pamosongan. Anto-anto na so shahru Ramadan na shahru dhikr. So olan-olan o Ramadan na olan-olan a kapdadm sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam, pd sa kano manga kalbihan o olan-olan o Ramadan, a saben-sabenal so olan-olan o Ramadan na olan-olan a aya maito na ipdadm sa kano Allahu Ta'ala. Kagina saben-sabenal so taw a pbowasa. Siya sa kano malamag o olan-olan o Ramadan, na so kapbowasa nin na ipdzikn iyan ba into sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, aya maito na siya sa kano kapbowasa nin sa kano malamag sa kano olan-olan o Ramadan. Na ndo ipdadm iyan sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. So taw a pbowasa na pdadm sa kano Allah subhanahu wa ta'ala bon sa siya pakaokit ito sa kano kapbarihala nin sa kano powasa nin, bon sa kano pamakabatal a magizan i kakan ndo kainm, ndo so langon o manga galbkan anto a sabapan a aya maito na kagolang o balas o powasa nin, a bo na nganin a kapantiyali no mata nin, ndo pakinega nin, ndo dila nin, a bo na manga galbkan atawa kapangingilayan atawa kapakikinegan a bo na haram. Kagina ka maito na siya sa kano kapbarihala o taw sa kano aya maito na powasa nin sa di mabatal, na tanda into sa aya maito na kanggdagdam in sa ginawa nin, ndo kapamikir in, kapagitong in, i saben-sabenal na so Allah subhanahu wa ta'ala na pbatikan o Allahu Ta'ala, pbarihalan o Allahu Ta'ala, pdolikan o Allah subhanahu wa ta'ala i langon a gowaygoway nin, na kagina ka maito na anto ba i sabapan nin anto, aya maito na di nin kapnggalbk sa kano pamakabatal sa kano powasa, kagina katawan nin i saben-sabenal so Allahu Ta'ala na pnggoldiyan o Allah subhanahu wa ta'ala sekanin. Siya sa kano anto ba na saben-sabenal na pdadman nin so Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam, makapantag siya sa kano kalbihan no katadm sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Na saben-sabenal so katadm sa kano Allah subhanahu wa ta'ala na aya nin mayiza, aya nin kalbihan a pd. Na saben-sabenal so katadm sa kano Allah ta'ala na pakapalilintad in, pakapalontanan in so pamosongan o taw. Aya tig o Allah Ta'ala, "Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Pidtalo o Allah Ta'ala so silan anto a na mangimbenal sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Na pakalontana atawa ka pakadakena, pakalilintad so manga pamosongan ilan. Antaa i mbain to manga taw? So manga taw a manga mu'min. Pakalilintad so manga pamosongan ilan, sabap sa kano kapedadem sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Aw kena ba so katadem sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala na pakalilintad lon so manga pamosongan. Kagina ka maito, na niya ba i kalbihan o katadem sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala a ped na kabaloy nin so pamosongan sa aya maito na pakadakena, pakalilintad. Na amay ka makadakena den sa mapiya so pamosongan o taw, na apiya ngin i makasogat lon a bataloan, na di sekanin mangandam, di malido i ginawa nin, kagina saben-sabenal na katawan nin into ba a bataloan a pakaoma na ganat sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo ikhtibar bo, bataloan bo into salkanin o ngin i nggolanin. Sabap sa sekanin a taw a mu'min na apiya ngin i mapasang a manga manggola a makadalem atawa ka makaoma salkanin, na baliwala salkanin, kagiya katawan iyan i bataloan o Allahu Ta'ala, so onto ba aya maito na pakaoma salkanin a bataloan. Na ndo so taw a mu'min, so pamosongan o taw a mu'min na lalayon i katatap iyan, lalayon i aya maito na katadem iyan sa kano Allahu Ta'ala, na maana ini a kayo kolma. Katawan o i kayo kolma, niya ba i nakaibarat o Nabi sallallahu alaihi wasallam kano posong o taw a mu'min, bo na kayo, na maana kayo kolma. Kayo kolma na magizan i timpo na panenggaw o timpo na mayaw, na oyagoyag. Di nengka dn mailay, aya opama na mangalayon i mangalaw niyan. Sabap sa kano kabagel iyan. Na maya bo mba so taw a mu'min a tamadem sa kano Allahu Ta'ala, na makadakena i pamosongan iyan, makalilintad i ginawa niyan, na apiya ngin i manggola, sakit a makaoma salkanin, na istidi bon so aya maito na salig iyan sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya pamosongan a niya manga pagali ko sii sa kano agama Islam, ndaw den i di nin kalontana, ndaw den i kazakit iyan, na apiya ngin i kabagel o lawas, na da lagonan o pamosongan. Na kaopama i pamosongan a niya a mapiya sa maana trak. Trak na apiya ngin i kabagon a lawas iyan, ogaid na labing i labing atawa ka aden sakit a makina niyan, na apiya ngin pen a malombat i talagoy niyan. Ndo di makait sa maogat, ndo mangagan magobal. Ogaid na apiya ngin i kalabing o lawas o trak, ogaid a bago i makina niyan, da sakit a makina niyan, na mailay nengka i mangagan i kadalagoy niyan. Maito bo mba so pamosongan o taw a mu'min. Apiya pedzakit den, apiya kalogat den, ogaid na sabap sa katademan iyan so Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na amingka maoma so sambayang na dala makalabi a galbekan iyan, aya tabiya na kadsambayang. Di niyan ilabi so kadsambayang sii sa kano ped aya maito na manga galbekan, sabap sa katademan iyan so Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apiya ngin i kinalogat iyan, na di niyan makalabi, di niyan makapagamay-amay so sambayang, sabap sa kano gilek iyan sa kano Allahu Ta'ala. Sabap sa katademan iyan i saben-sabenal so Allahu Ta'ala na pedsiksan iyan so antaa i taw aya maito na tamagak sa kano sambayang. Ndo katademan iyan i saben-sabenal so Allahu Ta'ala, na antaa i temonay sa sambayang, na pembalasan o Allahu Ta'ala, ndo papedsorgaan o Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ndo pagoyagen o Allahu Ta'ala sa mapiya a oyag-oyag, malilintad a oyag-oyag, sii sa doniya, aya nin kaselasela na losa gaya maoli. Manga pagali ko sii sa kano agama Islam. So taw a mu'min na amingka maaden den sa mategel i katadem iyan sa kano Allahu Ta'ala, ndo mategel i kapanganganay niyan sa kano balas a ipangenggay o Allahu Ta'ala lon, ndo magilek sekaniyan sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na saben-sabenal na taman sa taman na di den gemedam sa gilek. Ndo diri gemedam sa andam sa ndaw i manggola niyan, ndaw i makaoma opama na bataloan salkanin. Apiya ngin i kasela niyan. Namba i olaola o manga taw a manga mu'min, aya maito na manga awliya Allah, so manga onotayn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, so manga saligan o Allah Subhanahu wa Ta'ala sii sa lopa. Kagiya ka maito na aya kadalon o Allah Ta'ala, "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Saben-sabenal so manga pagonot sa kano Allahu Ta'ala, manga ogopayn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dala salkanilan i pidalo a gilek, dala salkanilan i pidalo a aya maito na lido na ginawa. Namba khawf ba nan ndo huzn, nalabit sii sa kano ayatan, na magizan i losa gaya maoli, ndo sii sa doniya. So taw a mategel i katadem iyan sa kano Allah, so taw a mu'min, mabagel i palitiaya niyan sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sii sa kano timpo a oyagoyag iyan sii sa doniya, na di sekanin gemedam sa gilek. Di niyan ikagilek i salakaw salkanin. Kagiya katawan iyan so Allah Subhanahu wa Ta'ala i titho a pakagilek. Katawan iyan so Allah Subhanahu wa Ta'ala i titho a aya maito na pelontanan sa kano langon o nggagaisa. Aya patot a ipagagilek na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. So taw a mu'min, na sii sa doniya, na di gemedam sa aya maito na lido na ginawa. Amingka maoma na kamiskin, na katawan iyan, sii sa kano oriyan a timpo na gawasa bon. Amay ka kalgnan na katawan iyan a oriyan o malgn na malmo. Na kagiya na kamaito na diri skaniyan gmdam sa lido na ginawa. So niya ba a khawf ba niya, atawa ka adamul khawf wa adamul huzn. Aya maito na so kalilintad, ndo di kanggilk, na niya ba i masla a bnal, aya maito na kasorgaan o taw, lo sa gaya a maori. Kagiya na amay ka makasorga so taw, so manga taw a manga mu'min, so manga taw a manga mu'min, na dala kapanggilk lo sa sorga. Da lido na ginawa lo. Di kna maana siya sa doniya na paido-paido bo na nalido i ginawa ngka. Paido-paido bo na nagilkan ka ka adn pakaoma sondalo atawa ka ndosan, aya maito na pakagilk. Paido-paido bo na nagilkan ka, kagiya na di ka dn pakaliyo ka maya korona inan sa liwanan. Kagiya na kamaito, na niya ba so kaadn o nggagaisa, kaadn o taw sa diri gmdam sa gilk, ndo di gmdam sa lido na ginawa, na sabnsabnal na maana skaniyan na kasorga. Manga pagari ko siya sa kano agama Islam, siya sa kano kinadalon o Allahu Ta'ala sa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Na aya kadalo o manga ulama, aya kadalo ni Ibn Ashur fi Tahrir wa Tanwir, siya sa kano kitab iyan a Tahrir wa Tanwir, tig iyan, wa bi dhikrillah yajuzu an yurada bihi khashyatullahi wa muraqabatihi bil wuquf inda amrihi wa nahyihi. Aya maito na aya murad sa bi dhikrillah siya ba, na kapakay tig i Ibn Ashur sa aya murad, aya kahandan o Allahu Ta'ala siya sa kano, tadm sa kano Allahu Ta'ala siya sa kano niya ba ayatan, na so gilk sa kano Allahu Ta'ala. Ndo so kapagagilk sa kano Allahu Ta'ala siya sa kano kapbatik o Allahu Ta'ala sa kano manosiya. Sa aya maito na siya sa kano kadongangenin sa kano kasogoan o Allahu Ta'ala, ndo so inisapal o Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aya kakowa paida siya sa kano kinadalo ni Sheikh Ibn Ashur siya kano niya ba bitiyalan iyan, na sabnsabnal so tadm sa kano Allahu Ta'ala, na di kna siya bo pakabtad, di kna na ponto bo siya sa kano kadalon ka sa subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, ka apiya so katangkan ka kano manga iniharam, na sabnsabnal na tinadman ka so Allahu Ta'ala. Apiya so kanggalbk ngka kano langon o klasiya na aya maito na simba kano Allahu Ta'ala, na sabnsabnal na tinadman ka so Allahu Ta'ala. Ndo kna oto, kagiya na amay ka isapal o taw siya sa kano ginawa niyan, aya maito na so nggagaisa inisapal o Allahu Ta'ala, na aya niyan maana oto na katawan iyan i amay ka nggalbkan iyan so oto a inisapal o Allahu Ta'ala, na madosa lon skaniyan, aya niyan oriyan anan a masiksa skaniyan, na so oto ba a nggagaisa a na midakna kano pamosongan iyan, na sabnsabnal na tanda oto sa tinadman iyan so Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So nganin mnm, aya maito na kanggalbk o taw sa kano manga kasogoan o Allahu Ta'ala bon a manga simba sa kano Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na tanda oto sa aya maito na pdadman o taw so Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sabap sa da kapnggalbk iyan kano kasogoan o Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aya tabiya na paginogot iyan kano Allahu Ta'ala, na ndo gilk iyan sa kano kasiksan iyan, kasiksan o Allahu Ta'ala kano katagak sa kano manga inifarado niyan, na ndo singanin iyan, panganganin iyan sa kano balas a gakowan o taw a paginontolan siya sa kano lalan sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pd pn a murad siya sa kano niya ba a kadalon o Allahu Ta'ala sa ala bi dhikrillah, tig i Ibn Ashur, a tig iyan, wa yajuzu an yurada bihi al-Qur'an. Mapakay tig iyan a aya murad sa kano niya ba a aya maito na ayatan sa bi dhikrillah siya na aya maito na so Qur'an. So Qur'an. Kagiya na kamaito manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katadman iyan sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala na tanodan tano, ka di kna siya bo sa kano pidalo a aya maito na katadm ngka sa kadalon ka sa subhanallah, alhamdulillah. Ka so katadm sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala na langkom pangolima kano langon o pidalo a tibalangan o galbkan a kapaginogot sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, a magizan i galbkan a pamosongan, atawa ka galbkan o dila, atawa ka galbkan o lawas, na langon anto ba na initimbang na langkom in so pidalo a aya maito na katadm sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam. Siya sa kano niya ba a bitiala tano a muta'alliq sa kano, tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya ko kalinian, pebontong a bitiala siya sa kano manga klasian o tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala na dowa timan. Ikaisa na so sambayang, ikadowa na so kabatiya sa kano Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina so sambayang na masla a benal a tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina siya sa kano sambayang na nalodop lon so aya maito na langon o klasian a tadem sa kano Allahu ta'ala, magizan i tadem sa kano Allahu ta'ala sa pakaokit sa pamosongan, ndo pakaokit sa dila, ndo pakaokit sa galebek, na naibed siya sa kano niya ba a sambayang ba niyan. Ikadowa anto a pagiyogan tano pembitiala na so kabatiya sa kano Qur'an. Kagina so kabatiya sa kano Qur'an, tig o manga ulama, na niya den ba i pinakamasla a aya maito na tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam, so sambayang a niya na ped ba i niya a masla a tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ndoken ka so sambayang na tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, kagina ped i niya sa kano ibadat a aya maito na wagib, patot i kanggalebek lon o taw. Pidalon o Allah subhanahu wa ta'ala sa dalem a Qur'an, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Aya pidalon o Allahu ta'ala kani Musa alayhis salam, na saben-sabenal tig iyan saki, saben-sabenal na saki so Allah subhanahu wa ta'ala. Da a kadenan a bantang, aya tabiya atawa ka lowal sa laki, tig o Allahu ta'ala. Kagina ka maito Musa, "Fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Simba ako ngka, pakaisa ako ngka, ndo itindeg ngka so sambayang li dhikri, para tadem mengka sa laki. Kagina ka maito, aya na ko a gona siya sa kano niya ba ayatan, na so sambayang na tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo masla a tadem siya sa kano kaisa-isa o Allah subhanahu wa ta'ala. Pidalo pan o Allahu ta'ala sa dalem a Qur'an, "Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun." Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, i sekano anan a na mangimbenal sa kano Allah, da kano papedzimpang, da kano papelimoseng sa kano manga tamok o, wala awladukum, ndo so manga wata no, an dhikrillah, kano katadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kadalon o manga mufassirun siya sa kano kinadalon o Allahu ta'ala sa an dhikrillah, na niya ba so as-salawatul khams. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Na antain i taw a nggalebeken iyan oto ba, kadzimpangan oto sa kano tamok endo manga wata, siya sa kano katindeg sa kano sambayang, katindeg kano tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, na oto ba a manga taw na nangalogi a manga taw. Na da den izan i nanalogi i taw a aya maito na dalipenda sa sambayang. Kagina so sambayang a gonsi na sorga. Apiya inilapeg i panipowasa na taw, na ndo kinagagi na taw, amay ka da a sambayang iyan, na di makalodop sa sorga. Aya sabap na kagina aya nabinasa na so gonsi no sorga. Maana bo niyan, taw a nanigan go sa padiyan na kaoma sa walay a nakadapik sa madakel a kasangkapan ndo madakel a kaoyagan. Ogaid a da gonsi na walay niyan, na panon i kalodop iyan sa kano walay niyan amay ka da gonsi niyan. Kagina ka maito na masla a benal a tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala i muta'alliq, makapantag sa kano sambayang ba niyan. Kagina ka maito na wagib siya sa kano taw i kaparihalan iyan sa kano niya ba a sambayang ba niyan. Kagina amay ka di ngka parihalan so sambayang ngka, na saben-sabenal na nalogi ka sa titho a kinalogi. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam, so sambayang a niya na ped i niya, ped a kalbihan iyan siya sa kano taw, siya sa kano pamosongan o taw, na papedakenan iyan so ginawa no taw siya sa kano langolangon o pamakalimoseng sa kano doniya, ndo pamakabimban sa kano doniya. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, siya sa kano kotika a manga gandeng kaoma i wakto no sambayang, na tig iyan, "Ya Bilal, aqimis salah, arihna biha." Tig iyan, "I Bilal, ay irfa' adhana salati wa aqimha linastariha biha." Aya kadalon o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, Bilal, itindeg ngka so sambayang. Aya maito na tawag ka sa bang, ndo kamat ka, arihna biha. Kapalilintag kami ngka sabap sa kano sambayang. Aya maito na, tig iyan, tawag ka sa bang, ndo kamat ka, linastariha biha, para makalilintad tano, para makasengaw tano sabap sa kano sambayang. Na dalem siya sa kano hadith, i saben-sabenal so sambayang, na pakapasengaw nin so aya maito na pamosongan o taw, bon sa kano pamakalogat a galbekan siya sa doniya. Ndo so manga pamakabimban siya sa kano doniya. Kagiya na kamaito, na sambayang a niya, na niya ba i ped a kalbihan nin, na pakagapiya kano pamosongan, pakalilintad sa kano pamosongan, na nasisita a benal i aya maito na maparihalan o taw so sambayang sa aya maito na istidi manggalbek so sambayang a lima timan a wakto, aya nin kaselaselan na siya sa kano kadalon o manga ulama na so taw a tamagak sa sambayang na kinokom ilan sa kafir. Kinokom ilan sa kafir, siya sa madhhab a Hanabila. Di kena so kadalon a jumhur. Amengka aya kaaden no katagak sa sambayang, na aya maito na pedsopaken ka, aya ngka pedindegen na di kena wajib, na saben-sabenal na kafir ka. Ogaid na amay menem ka aya katagak sa sambayang, na saben-sabenal na kapaw kedemon, na khilaf so manga ulama. Aya kadalon a madhhabul Hanabila, na so taw a temindeg sa tamagak sa sambayang, sa pedibabaan nin sa aya maito na kapaw kebo, na tig ilan kafir so onto ba a taw. Ogaid a sa madhhabul jumhur, na aya nilan kadalo na onto ba a taw, na di bon kakafir, di bon sekanin pakaliyo siya sa kano daira o agama Islam. Kagiya na kamaito na critical, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Na so taw a aya maito na aden kagedam nin sa kano pamosongan nin, kaoma na bataloan, kaoma na lido na ginawa, na niya den ba i saben-sabenal a aya maito na, niya den ba i saben-sabenal a aya maito na masla a gamot. Aya maito na lido na ginawa, niya den ba i masla a gamot a lido na ginawa, na so sambayang. Na amengka sekanan pagali ko, ka kagedamen ka sa sagona a timpo i mana mageget i oyagoyag ngka, mana mageget i pamosongan ngka, kaoma ka na lido na ginawa sa di nengka den katawan, di nengka den katawan o na kabon. Aden bon koltan ngka, aden pagedan ngka, mapiya i walay ngka, mapiya i cellphone ngka, mapiya i lawas ngka, gwapo ka mama, mapoti ka mama. Ogaid na ya problema na masakit so pamosongan ngka, mageget so pamosongan ngka. Na ya kanggola na edsambayang ka. Ka izapak ko sa kano kapolon o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya ngin i kasla na problema ngka, na amengka saben-sabenal a manangongot ka sa kano Allah subhanahu wa ta'ala sa timpo a pedsambayang ka. Magikhlas ka kano Allah subhanahu wa ta'ala, na ibasad ko salka, do inibasad o Allah subhanahu wa ta'ala salka i mana sanggiyopen a sambel i problema ngka siya sa kano pamosongan ngka, kagiya na anto ba i so sambayang ba anto na gaponas iyan ba into. Kawan in so lido na ginawa ngka anto. Apiya aya nin kaaden i lobon so problema, aya nin maana na kagedamen ka atawa ka kaokitan ngka, kapanagadan ngka. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam. Ikadowa, aya maito na ped sa kano tadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala na so Qur'an, ndo so kabatiya sa kano Qur'an. So Qur'an, ndo so kabatiya sa kano Qur'an. Na ped iniya sa kano pinakamasla. Aya maito na okit a kapedtadem o taw sa kano Allahu Ta'ala na so Qur'an. Kagiya na so taw a pembatiya sa Qur'an sa pebahemen nin so maana nin, pagitongen nin, ndo pamikilen nin so manga papedzangolan sa kano ayatan, na aya bitiyalan o manga ulama na mana nin pakambitiyarai so Allah subhanahu wa ta'ala. Mana nin pakambitiyarai so Allah subhanahu wa ta'ala. Ngin i dalil ka sa so Qur'an na aya maito na tadem sa kano Allahu Ta'ala. Tig o Allahu Ta'ala, "Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun." Saben-sabenal sekami, tig o Allahu Ta'ala, na sekami na initolon ami so dhikr. Aya murad sa dhikr siya ba na so Qur'an. Wa inna lahu lahafizun. Na ndo sekami bon, tig o Allahu Ta'ala, i marihala sa kano namba a dhikr, aya maito na so Qur'an. Ndo ken ka bineddoan so Qur'an sa dhikr? Kagiya so taw a matiya sa kano Qur'an na matonin siya ba so kokoman o Allah subhanahu wa ta'ala, a magizan i kokoman a haram, ndo kokoman a pedsogo. Magizan i kokoman a pedsogo, ndo kokoman a pedagak na matonin siya sa kano Qur'an. Na ndo siya sa kano Qur'an na mabatiya o taw so manga qisas, manga todolan kano manga taw a manga naona a mapakay a kakowayan sa ibaratan. Ndo siya sa kano niya ba a Qur'an, na amingka so taw ka mategel matiya sa kano Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, na titho aya mito na kapahamin, kasabotan in siya ba so manga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala, konan a katademin sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. So niya ba a Qur'an a niya manga pagali ko sii sa kano agama Islam. Na initolon in ba iniya siya sa kano olan-olan o Ramadan, a siya na katabo sa kano Lailatul Qadr. Tig o Allahu Ta'ala, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Aya pampidalon o Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Niya ba dowa timan a niya ayatan, na pakatotolo sa so Qur'an na saben-sabenal na nakatolon siya sa kano timpo a Ramadan, sa siya nakatabo sa kano magabi no Lailatul Qadr. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. So Qur'an a niya na nakadapik sa gamot ndo bolong siya sa kano manga pamosongan o manga taw. Antaa i taw a magistidi, lemalayon sa kano kabatiya sa Qur'an, na matonin, magedamin i saben-sabenal so posong in, na paido-paido na pegkapiya ndo pegkalimpiyo. So manga taw a manga huffaz, so manga taw a namelangag sa Qur'an, na silan i labi a mataw sa kano niya ba a pedalon ko ba niya aya mito na kagedam o taw pembatiya sa Qur'an. Amingka seka a taw ka istidi ka matiya sa Qur'an, na tanodi ka, ka amingka ikhlas ka sa kano Allahu Ta'ala, na mana pelolosen so lido na ginawa ngka kano pamosongan ka. Apiya ngini ka da, apiya ngini magedam ngka a problema, ndo dala salka, na sabap sa istidi ka pembatiya sa kano Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, na istidi malilintad i pamosongan ka, istidi malemek i pamosongan ka, istidi makapiya i kanggiginawaan ka, sabap sa kano Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa kano ayatan o Allah subhanahu wa ta'ala. So Qur'an ba niya manga pagali ko sii sa kano agama Islam, na ped a sabapan a kinatolon o Allahu Ta'ala lon na gamot sa kano sakit o pamosongan o manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Sakit siya sa kano pidalo a kaignoranti, gamot siya sa kano pidalo a kaignoranti, gamot siya sa kano pidalo a manga sakit o pamosongan. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhan nas, qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatan lil mu'minin." Isekano anan a manga taw, tig o Allahu Ta'ala, saben-sabenal na nakatinggoma salkano maw'izah, so pandoan, manga indawan, bon kano Kadnan o, aya ba oto maw'izah siya, na so nadapik o Qur'an. Wa shifa'un lima fis sudur, ndo bolong, gamot siya sa kano aya maito na manga sakit o pamosongan, aya murad sa sudur siya na so qulub, aya maito na pamosongan o manosiya. Wa hudan wa rahmatan lil mu'minin, ndo totolo, ndo limo siya sa kano manga taw a manga mu'min. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam. Niya ba a timpo, siya sa kano niya ba a kotika a magabi no Lailatul Qadr. Na niya ba dowa timan ba niya a pembitiyalan tano, so sambayang ndo so kabatiya sa Qur'an, na niya den ba i madakel i kapenggalebek tano ron. Niya den ba i aya maito na tatapen tano, pakadakelen tano, na so kabatiya tano sa kano Qur'an o Allahu Ta'ala, ndo so kadsambayang sa qiyamul layl sa kano niya ba a magabi, kagiya na niya ba i titho a niya opama na masla a benal i balas in siya sa kano niya ba aya maito na kapenggalebek atawa ka siya sa kano niya ba a kapegkaoma no Lailatul Qadr. Pangenin tano sa kano Allahu Ta'ala na niya ba a magabi a ika-27 a niya kano magabi no Ramadan, na matabo tano so Lailatul Qadr. Kagiya na ka maito na mapakadakel tano sa kadsambayang, mapakadakel tano sa aya maito na kabatiya sa Qur'an, ka apiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na amingka pakaoma den so niya den ba ashrul awakhir a niya, na pagilotan in so pakotin, pagilotan in so kasabitan in, so kapamalong in, ndo pagoyagen in so magabi nin. Sa aya maito na kapembatiya sa Qur'an, na ndo kapegiyamul layl, ndo kapedadem sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, sa kaokit sa doa atawa ka manga adhkar para sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagali ko sii sa kano agama Islam. So Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sa kano niya ba olan-olan o Ramadan, na aya nin kaden na ma-steady nin ipemojala sa si Jibril alayhis salam sii sa kano niya ba olan-olan o Ramadan. Tanda into sa aya maito na shahr Ramadan a niya na olan-olan o Qur'an. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na steady nin ipagayana so Jibril alayhis salam, sa aya maito na pembatiyaan i Jibril alayhis salam so Qur'an, na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pedontolen nin so ndaw i pembatiyaan o Jibril alayhis salam. Namba i kadadakelan a bitiyalan o manga ulama sii sa kano namba a bab. Kagina ka maito, na niya ba tanodan tano sagona magabi a ika-27 sa kano olan-olan o Ramadan. Na niya den ba i pakadakelen tano na kazambayang tano, kagiyamul layl tano, kabatiya tano sa kano Qur'an, ka di kalokalo so niya ba a timpo na niya den ba so kasebang o, atawa ka kaoman, katolon o Laylatul Qadr, na makakowa tano sa balas a di genggenen ndo di tanggongen, tig a kibasa, sa aya maito na makapas tano ndo makakowa tano sa balas a madakel ndo masela a balas ndo sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagali ko sii sa kano agama Islam. Samaya na pedonggo so aya maito na bisita tano niya a Ramadan, sa pila gay, telo gay atawa ka pat gay sagona. Na mamakot tano kapalad ka aden pamon na sama sa kano olan-olan o Ramadan. Aya pinakaimportante siya na ndaw i manggalebek tano a mapiya siya sa kano oriyanan. Di tano adenen i ginawa tano siya sa kano manga taw anto a amay ka pagampaganay a Ramadan na oman i isa na lo sa masgit. Oman i isa na pegkomplain ka iniya ka da tarawih sa masgit. Inonta na ndaw i kinaoma o ashrul awakhir atawa ka niya den ba manga gay a pinakamapiya magabi, na oman i isa na aya nin galebek na pembitiala sa da angat-angat i na bitiala, atawa ka pedologan imbo so magabi no ashrul awakhir, sa aya maito na pedzilan siya sa kano manga taw a towa na ngalogi. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, siya sa kano niya ba timpo, niya ba ashrul awakhir a niya, na niya ba so dalonan to a mana tapagos sa tebo, a gay-gay nin pegawet, a gay nin peggamis. Na niya ombay, maya bo ombay a Ramadan a niya. Mangagan ka popo sa makin peggamis. Kagina ka maito na pamakotan tano. Pamakotan tano sa manga mapiya a galebekan. Simba sa kano Allahu Ta'ala, tadem sa kano Allahu Ta'ala, kabatiya sa Qur'an, kazambayang sa manga sunnat, siya sa kano niya ba a magabi no olan-olan o Ramadan, ka ndo tano makakowa sa balas a masela. Manga pagali ko siya sa kano agama Islam. Aya kadalo i Hasanul Basri rahimahullah, makapantag sa kano olan-olan o Ramadan, kalbihan o olan-olan o Ramadan, na tig iyan, "Innallaha ja'ala shahra Ramadana midmaran li khalqihi, yastabiquna fihi bi ta'atihi ila mardatihi, fasabaqa qawmun fafazu, wa takhallafa akharuna fakhabu, fal ajabu minal la'ibid dahik fil yawmi alladhi yafuzu fihil muhsinun wa yakhsaru fihil mubtilun." Aya kadalo ni Hasanul Basri rahimahullah, siya sa kano makapantag sa kano olan-olan o Ramadan ba niya a mangagan kapopos. Na tig iyan, saben-sabenal so Allah subhanahu wa ta'ala na binaloy nin so olan-olan o Ramadan midmaran li khalqihi, aya maito na lugar, court, aya maito na peggoyan, peggoyakoyan o manga taw a pinamaloy o Allah subhanahu wa ta'ala. Yastabiquna fihi bi ta'atihi, sa peggoyakoya lon silan siya sa kano niya ba aya maito na lama-lama, niya ba court, aya maito na peggoyan, sa aya nilan peggoyakoyan na so langon o kelasiyan tibalangan o aya maito na galebekan a palitiya sa kano Allahu Ta'ala, sa aya nilan kahan na para kasowatan silan o Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabaqa qawmun fafazu, na naona so manga taw, fafazu, na silan i nakapas, silan i nakaontong, wa takhallafa akharuna fakhabu, na so ped menem na minggagawli, mindarainon, midalipenda, na fakhabu, na ngalogi silan. Fal ajab min al-la'ib ad-dahik fil yawm alladhi yafuzu fihi al-muhsinun wa yakhsaru fihi al-mubtilun. Na aya makagaip, aya dn pinakamapiya, bon sa kano aya maito na la'ib, sii sa kano taw a pndalmt, na makadatawa, sii sa kano timpo anto a pakaontong lon so manga taw a mibiyapiya sa galbkan a mapiya, wa yakhsaru fihi al-mubtilun, na ndo malogi mambo lon so manga taw a oto a manga balobay pamikilan in, manga sompalit i kadalon in, di kna mapiya i manga galbkan in. Na niya ba a sigurado a adn sa rktano aya maito na nakapas. Na hanihan, aya maito na congratulations sii sa kano antaa i taw a aya maito na iganat sa poonan taman sa kapoposan na initindg in so Ramadan sa langon. Na so manga taw manam a midalipenda na adn pamon tlo gay, aya maito na, ataw ka tlo gay, pat gay, aya maito na mapakay a kakowayan o sa balas a masla, kalokalo sa kano niya ba magabi, na katimpoan o sambayang o ndo so kabatiya o sa Qur'an, so Lailatul Qadr, na titho a aya maito na makaontong kano. Kagiya na kamaito, na niya ba olan-olan o Ramadan a niya a pdzagad sa rktano, sii sa kano niya dn ba na ashrul awakhir, na pamakotan tano, ka niya ba so aya maito na pinakamapiya kano gay o Ramadan, na niya dn ba aya maito na kapoposan in ba niya. Khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Aya nin kapoposan, tig o Allahu Ta'ala, na misk. Aya maito na mamot, mapiya. Sabap lon na pgoyakoya so manga taw a aya maito na matgl i kagoyakoya nin sa kano mapiya. Kagiya na kamaito na makalogi siya ba so manga taw a namikal, namobon sa aya maito na madakl a balas sii sa kano olan-olan o Ramadan. Kagiya na kamaito, manga oripn o Allahu Ta'ala, adn pamon na sama sa kano Ramadan, na nagoyakoya tano. Adnn tano so ginawa tano sa mapd tano kano manga taw a gangatalima ibadah nin, simba nin sa kano Allahu Ta'ala, na ndo magda tano sa kano aya maito na pagdaan o manga taw a manga mapiya. Kagiya na sabnsabnal na da dn a sama sa kano olan-olan o Ramadan, aya tabiya paido bo, na aya bo pagilayn o Allahu Ta'ala siya ba, na anda i aya kapoposan o galbk in na mapiya. Kagiya na kamaito na siya bo taman, pangnin tano sa Allahu Ta'ala na amponan in so manga bitiyala tano a aya maito na da makagontodok kano bitikan o agama Islam, na ndo tawpikan tano nin siya sa kano kanggalbk tano kano ndaw i nakowa tano pangagi, siya sa kano niya ba a bitiyala tano. Siya sa kano niya ba a aya maito a muhadara tano, aya maito na siya sa kano pidaloan iyan a mawdu tano a shahru Ramadan, shahru dhikr, aya maito na so olan-olan o Ramadan na shahr dhikr, ipdadm sa kano Allahu Ta'ala, a na labit tano ipd sa kano dhikr, na so kadsambayang, ndo so kabatiya sa kano Qur'an, na niya ba ipakadakln tano, aya maito na dowa timan ba niya, niya ba na pd sa aya maito na pakalimpiyo, pakalimpisa, pakagamot sa kano manga sakit o pamosongan, a poonan a kagapiyan o pamosongan, a mingkalalayonan, tatapn o manosiya, so niya ba dowa timan, so kadsambayang, ndo so kabatiya sa kano Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya bo taman, pangnin tano sa Allahu Ta'ala na itangkan in so manga pamnangan tano sa kano api sa naraka jahannam, na ndo aonan in so manga ginawa tano kano api sa kano naraka jahannam, sa makalodop tano lo sa kano sorga o Allahu Ta'ala, ndo iyamong tano o Allahu Ta'ala kano manga taw a oto a inampon in so langolangon o manga kabaradosaan ilan. Siya bo taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Allah yajzika khair ya Sheikh. Barakallahu fik.